Kroonu. Olavi Ruitlase ja Aare Toika kuuldemäng. Esimene osa. Alguse asi. Mida oli Stepan Siska kuulnud Nõukogude armeest? Sääl, no tuu, no, no sääl must lõpus miis tetes. Kas sa Stepan, 13. eluaast peale ja pealt ese surma, mehed ju hinda kaala saanu, juba ammu ilme miis olekei? Stepan, pojakane, Eestima liigus juba tõistsuguse tuule, vindleisi võim on pehmembäs lännü. Kõneldas jutte poistestki ja sõjaväist mõtsa pakenu. Kuule, no, see on see tühe asjaist, nagu Nõukogude armee. Stepan siiski hinnas kohe kärkäkki ei plaani. No, eks ma katsus siis nii kats aastakest ütsi peini. Siis olid mõlemad, ema ja poeg, kaua aega vait. Mida oli Peeter Keerits kuulnud Nõukogude armeest? No, mis ma siis kuulnud ikka, eks ma põhiliselt seda, et see saab vist kohaks, kus minust lõpuks mees vormitakse. Sellist asja ei ole olemaski, mis sinusugust londrust mehelikumaks teeks. Mina käisin sõjakomissariaadis ja ma ütlesin, kui te minu poega Peetrit viivitamatult sõjaväkke ei võta, lähen ma sinna ise. Ema? Ema, kui... Reetur? Ükskõik, pojake, mida sina arvad. Minul on peas, et sinust eemale saaks. Ema, see, kuidas sa... Kuidas sa oled kogu suguvõsale häbiks, ema? Kas sa ei austa vanaisa mälestus? Mäletad vanaisa? Ema, kas vanaisa, kelle kommud maha läsid? Sest ta metsavenana punastele räppo metsas vahele ei ja, mälet... Kui ta ükskord kusel käies seal püssi puun ajale toetas. Ema, vanaisele metsavend. Mida sa mul siis teha käsid, pojakene? Sõna sa põrmugi ei kuule. Sa ööbid... Ei tea, kus. Minu ema on küüditaja. Küüditaja! Kuidas sa võid? Siis olid mõlemad ema ja poeg kaua aega vait. Mida oli Heino Ülane kuulnud Nõukogude armeest? See on koht, kus minust nagu igast teisestki poisist lõpuks mees vormitakse. Olgugi, et mõnes mõttes sai sellega hakkama juba murde iga. Aga mehe tegi sõjavägi juba isast ja vanaisast. Ja vanaisast Aleksandrist ka. Vanaema kohtas teda ainult ühel korral. Päev enne mehe tsaari armeesse värpamist ja sinna ta jäi. Ja eks elu juba olekord selline. Mind jumalale tänu ükski tütarlaps taganut ma ei jää. No, kuidas sa seal saad ja oled, Heino? Võõraste oludega sina ei kohane. Sa pole elus kunagi varem pidanud iseseisvalt hakkama saama. Ma palusin neid iseärasusi sinu ajateenimise koha valimisel arvestada, kui ma komissari... Kuidas sul häbi pole, ema? Käi mulle teistega võrreldes soojemat kohta kauplemas. Kuidas sa vanaisa mälestust ei austa, kes Venemal ära tapeti? Mul on raske mõista, et minu pisike pojake on juba... Täiesti iseseisev inimene. Ema suudles poega otsa ette ja siis olid mõlemad kaua aega vait. Eestimaal liikus sel ajal juba ka teissuguseid tuuli. Võru surnuajal avati mõni päev enne Siska Keeritsa ja Ülase armeesse värbamist vabadusse ja mälestusmärk. Lagle Parek ise oli kohal. Esimest korda elus nägi poisid sinimust valget lippu seotud kõvera vibukujulise roika külge. Päris uhke oli see pilt. On meeleni
Kutsealused. Teil on au olla kutsutud teenima suurt nõukogude armeed. Mind küll ei kutsutud. Mida? Et mind ei kutsutud. Sind ei kutsutud? Jah, mind rohkem kästigi, sest ema käis minu peale komissariaadis kaebamas. Ja sa ise pole leidnud, et nõukogude inimesele on armeed vaja? No, mis nõukogude inimene nüüd mina olen? Et sa oled pasakottide pasakott. So. Ja kõik, kes te siin rivis seisate, olete samasugused pasakottide pasakottid. Teil ei ole tänases teist kodu peale nõukogude armee ja teist ema peale nõukogude armee. Kutsealused. Teie elus on kätte jõudnud tähtis ajajärk. Teid on kutsutud täitma oma kohust nõukogude armee ja kodumaa ees. Sest kodumaa on teile teenimiskohaks usaldanud Saksa demokraatliku vabariigi. Oh! Seltsimees Major, hämmastav, kuidas ajalugu mõned inimeste puhul korduda võib. Mis moodi? Seda moodi, et mul teenis vanaonu sõja ajal ka Saksa armees ja ta jäigi kadunuks. Kui ma juba Saksamaal olen, äkki saan tema kohta sealt kuskilt küsida või uurida või... Saksa armees, räägid. Jah, seltsimees Major, Wehrmacht. Selge. Selge. Kelle nime nimetan, vastab selge häälega jah ning rivistub minu paremale käele. Ernits! Jah! Jürjens! Jah! Madison! Jah! Lomp! Jah! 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 Sellega on Saksamaa meeskond komplekteeritud. Aga seltsimees Major, meie... Teie? Kolm tolvanit. Panete pudruaugud kinni, persevestid. Miks sul ühte muna ei ole? Siis ka. Tõbras. Impotent. Ja miks sina ülane selline kidur lilleke oled? Ja sina... Keerits. Vana on Wehrmachtis. Wehrmachtis. Fasist. Oi fasist. Ja nüüd jooksuga kasarmusse rivitult sita lõikaja! Miks see kapten Kiseljov meie peale nii koledasti karjus? Ja, ei tiiä. Omaks raibe. Oh. Sa oled setu? Mhm. Ühe munaga setu. No ütega, ne. No jah, ega ühe munaga ei ole nõukogude armees ja mitte midagi suurt peale hakata. Ei, mina olen Peeter. Peeter Keerits. Siiska, Stepan. Heino, ülane. Ülane, ülane. Sina teed lehed ülane. Mida mängime? Pokerit. Raha peale. Üks mu sõber karjus ka ükskord täpselt samamoodi nagu kapten Kiseljov. Kui kuuma teega munad ära kõrvetas. Mis ta neist munadest siis tee siis topis? Ei tea jah. Ta ei osanud ise ka vastata. Sa keerits kohe pidid meile kõigile keerama, jah? Wehrmacht. Sina oled loll. Ütle mulle, kes siis tapamaja järjekorras hakkab trügima. Püsti, sitakäijad! Seltsimees Ponomarjov, teie tulevases teenistuskohast Lõuna-Ukraina ülikoolilinas Kamenets-Podolskis.
Sita käia. Rautajaama. Sammu mars. Jumalaga, Eesti. Ülane. Sa, kas sa ei mõtle ju ennast nende võileibadega nüüd teise ilma saata? Mis moodi? Nad on sul juba mitu päeva vanad ja arvatavasti parelt roiskunud. Lõhn on küll päris korralik. Las ma vaatan üle. Sa ei vaadanud. Sa sõita ära ju. No muidugi nii saab kõige paremini aru, kui kaugele botulismus arenenud on. Botulismus. Selline toiduainete roiskumisel tekkimi surma bakter. No, aga see oli botulismust. Piiri peal. Praegu veel kõlbavad, aga õhtuks on nad roiskumis roiskunud. Me ei jõua ju neid õhtuks ära süüa. Ei no. Üksi muidugi mitte. Olgu peale, jah. Ma võtan ka ühte. Te olete näos punane, seltsimees Ponomarjov. Vai sita käi! Just nii. Kuhu me jõudnud olema? Et meil nõukogude restorani vagunis. Pole enam kedagi peale mõrdade inimesi teenindama panna. Kuradi tsiga on hinnast tähvis lakna. Jah, ise veel ohvitse. Minu vana isa ajal oleks selline une pealt maha lastud. Kuule, kõht on ikka taga tühe. Om, jah. Nii tühed valatas. Ot. Kass magab. Hirtel pidu. Kes tahab seltsimees Ponomarjovi bussus toituda, jäägu paigale. Üle jäänud minu järel. Kuhu? Restoran vagunisse. Lähme vaatame need mõrrad üle. Kus raha saad? Seltsimees Ponomarjovi rahakotist muidugi. Kole suur naine. Kes? No see müüja. Sulle meeldib? Ei meeldi. Suur kole naine. Kuule. Mitte kunagi ära ütle naiste rahva kohta kole. Tal pole küll ehk sellist väljanägemist, et sa teda momentaalselt panna tahaksid, aga sisemuselt on ta ikkagi ainult armas ja nõrk naine. Ma ei taas usku, et ta nii nõrkam. Ei taas. Vaatame järele. Kus sa lähed? Või jumbal, kas ta tahtki tunasega? Või jumbal, pead üks ühe olema meie säänest võtta. Siis ka, vaata. Peeter puutus praegu oma käega müüja leti peal nõjatuvad hiigel suurtseda. Pead küll, no. Joose, Peeter, joose. No nokkauta, nüüd tule nokkaut. Müüja sillita Peeteri loppis pead. Mis asja? Nii, praeest tuleb meil ikkagi maksta, aga konjak on maja poolt. Ei, mina ei joo. Oot, vaata, konjak tehti meile heas südamest ja sinu jutu peale, muide. Mis see jutt, noh, seda müüjat nii, noh, liigutas. Ma ei ole ju temaga rääkinud. Jaa, aga mina rääksin sinu eest. Ma ütlesin talle sinu poolt edasi, et noh, mis sa mulle ütlesid, et ta on väga kaunis ja ühesõnaga andsin mõista, et tahate ta panna. Tal on veel paar klienti teeninda, siis tuleb ta siia.
Appi, mis nüüd siis saab? No nüüd saad keppi. Ma ei taha keppi ju, ma ei taha mingit keppi olest. Kuule, kõik tahavad ju keppi. Aga sa ei ole varem naisega olnud või? Ei ole, jah. Oi. Aga siis on just praegu viimane aeg olla. Võta pitsi ja joo põhjale. Milleks? Sa pead ilusaks jooma. Mis asja? Kuidas see käib? Sa võtad, jood pitsi ühe korraga tühjaks ja siis vaatad, kas on juba ilus. Aga kui ei ole? Siis jood veel natuke. On ju siis ka. No võta pitsi, siis esi kaet, et kas tahad või ei taha. Nui neljaks, aga Heinost peab täna mees saama. Noh, vaata nüüd uuesti. Nüüd peaks küll juba päris kompu olema. Ma vist ikka ei saa. Miks? Ta on nii suur, et ma... Et mida? Nii suur, et... Nii suur, et minul ei ole vist nii suur. Mis asi sul ei... Näita. Kuidas ma näitan? Võtad välja ja näitad, siis mina ütlen sulle, kas on nii suur või ei ole üldsegi mitte suur. Ma ei saa ju siin välja võtta. Inimesed sööva. Võta välja nüüd. Kõik inimesed on juba ära söönud ja see siska see ei loe. See on ju setu. Setu. See siska. Aga ma ei saa siin. No lähme tamburisse. Ei no, ei ole ju väike. Ei ole või? See ei ole üldse väike. See, vaata ise. Oota. Vaata minu oma. Mul on peaaegu nii sama suur kui sinul. Eks? Ikka ei ole väike. See on pakana julgustav. Aastaid tagasi, kui ma olin pisike poiss, võttis onu Heldur mu endaga metsa kaasa. Me kõndisime vaikselt, sest onu Heldur oli metsavaras, kuigi see mets oli enne vanasti tema isale kuulunud. Mu süda põksus ärevusest. Esimest korda võeti mind kaasa suurte meeste mängumaale. Esimest korda elus olin ma osaline milleski sellises, mis ainult suurtele lubatud. Kuigi onu oli öelnud, et ta ei varasta, vaid natuke võtab, mõistsin, et neil kahel asjal erilist vahet pole. Jõudsime kohale ja onu tõmbas ilusa sinise trušpa sae käima. Saemootor mürises üha valjemini, puud kukkusid ja kukkusid. Üks hiigel suur mänd langes minu suunas. Ma üritasin ennast nihutada, aga mõistsin kohe, et see on võimatu. Kogu keha olnuks korraga nagu halvatud. Ma avan unesegased silmad ja ärkan otse kui uude unenekku. Veel õudsemasse. Hingata on raske, ma üritan end istukile ajada, aga kes kohta rõhub puu ei anna järele. Ma löön käed puusse ja... Näpud lähevad tüve sisse ja krobeline männi koor tundub hoopis vetruva ja vedelana. Ma tõstan pea padjalt ja... Risti üle Heino kõhu oli asetatud tohutu suur jalg, mis kabariitide järgi pidi kuuluma mõnele kriidi ajastu lõpul välja surnud hiigel roomajale. Heino karjatas kolmandatki korda. Nähes enda vastas padjal, restoran vaguni müüjanna ripakil norskamisest vibreerivaid lihavaid põski. Magu lõhestas kõrvetav spasm,
ning kurgust purskav kuum juga tabas uksele rõhknaeltega kinnitatud eelmise 1987. aasta kalendrit. Teine kord on lihtsam. Kindla peale. Kui sa juba sellisele tankile ära panid, siis on kõik ülejäänud tüdrukud sinu käes kuke peal. Kurat! Kurat! Milline hale ümbrus. Elektriliinid, projektoritornid, tehase korstnad. Missugusel inimesel oleks küll tahtmist niisuguses kohas elada? Tšerno. See koht on mingi Tšerno... Tšernobõl. 2,5 miljonit hukkunud. Kõik surnud. Täiesti inimtühi piirkond. Näed sa siin praegu mõnda inimest või? Ei näe. Sellepärast, et absoluutselt kõik nad kärvasid maha. Nagu kärpsed. Tšernobõlis sai palju vähem inimesi surma kui 2,5 miljonit. Ei, see on propaganda, Heino. Ütle mulle, kas sa näed praegu siin mõnda inimest või? No hommik on ju, nad kõik magavad. Ei, see on propaganda, Heino. Propaganda. Kõik inimesed siin said surma. Mitte ühtegi lindu ka ei jäänud taevasse. Näe. Vares. Jo, vares. Muteerunud varblase kohta väga kõvasti öeldud. Tead, kui siin veel kübekingi kiiritus peaks olema, on meie juustega hambad. Oi, rois. Usub. Kuule, et siin on nii pime, mul läks voodid praegu, sest ma arvan, et siin siis kaod. Aga vahet pole. Ei. Seltsimis Ponomarjofil on samamoodi karvi jumal lahti. Meiga on hambad. Pane oma asjad valmis. Vasakäijad. 20 minuti pärast oleme kabinets Podolskis. Kuulsite esimest osa Olavi Ruitlase ja Aare Toika viieosalisest kuuldemängust Kroonu. Osades. Jutustaja Toomas Lõhmuste, Stepan Siska, Ago Soots, Heino Ülane, Robert Annus, Peeter Keerits, Uku Uusberg, Peetri ema Marika Vaarik, Stepani ema Merle Jääger, Heino ema Tiina Rebane, Kapten Kisseljov, Aarne Mägi, restoranvaguni müüja Haide Männamäe, seltsimees Ponomarjov, Virko Annus. Kuuldemängus kõlas muusikaansamblilt Kino. Režissöör Aare Toika, helirežissöör Külliki Valdma, assistent Virko Annus, toimetaja Pilleriin Purje. Raadioteater 2007. Станет стеной, а кто-то плечом, которым кротнет стена. Там я,
Keskus on löydi jäbä, aina. Keskus on löydi jäbä, aina.